Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan aku di Alfi TV ya guys. Oke, di video kali ini aku bakalan bagikan ke kalian tentang bagaimana cara menggunakan efek suara licik yang ada di TikTok ya. Nah, ini lagi viral banget setelah suara bulan. Sekarang itu ada efek baru untuk suara yaitu licik ya namanya. Nah, buat kalian yang belum tahu bagaimana cara mendapatkan dan untuk menggunakan efek suara ini, kalian bisa tonton video ini sampai selesai ya. Namun seperti biasa sebelumnya, jangan lupa kalian tekan tombol subscribe-nya dan nyalakan lonceng notifikasinya ya. Serta jangan lupa kalian like, komen, dan share video ini ke teman-teman kalian supaya teman-teman kalian gak ketinggalan tips menarik di channel ini. Terima kasih. Oke, jadi pertama langsung aja kita pergi ke aplikasi TikTok. Oke, kemudian di sini kita klik icon plus. Kalian bisa record langsung ataupun kalian bisa pilih video yang tersedia di galeri HP kalian ya guys. Misalnya aku pakai video yang ada di galeri HP ku. Aku misalnya pakai video dari Quintasya Revina. Kemudian klik berikutnya. Nah, ini suaranya volumenya aku atur dulu ya guys. Nah, kemudian di bagian panah ke bawah ini kalian klik. Nah, di sini ada pilihan pengedit audio. Nah, di sini ada pilihan licik. Nah, ini kalian klik aja licik ya. Dan tunggu sampai prosesnya selesai. Nah, info aja buat kalian yang mungkin efek suara licik ataupun efek suara bulannya itu gak muncul, tandanya kalian harus update dulu aplikasi TikTok kalian itu ke versi terbaru. Caranya kalian pergi ke Play Store, kemudian kalian ketik TikTok, kalau ada pilihan update, kalian klik update ya guys. Nah, nanti otomatis suara-suara tersebut akan muncul di efek TikTok kalian. Nah, ini udah selesai. Nah, ini aku coba putar ya suaranya. Lowongan kerja buat kalian yang punya pengalaman di bidang salon dan kecantikan, kalian bisa langsung email ke hr@unfavorable.com. Aku lagi cari male art, terus habis itu eyelash extension artist yang biasa masang eyelash extension. Terus kalau bisa ada pengalaman sulam juga boleh. Sama juga aku lagi cari supervisor untuk salon aku. Jadi dari kemarin belum dapat. Nah, kurang lebih suaranya kayak gitu. Kalau udah selesai, kita tinggal klik simpan di kanan atas. Kemudian di sini kita tap berikutnya dan ini kita bisa tap posting ke TikTok kita. Nah, jadi seperti itu ya cara menggunakan efek suara licik yang sedang viral di TikTok. Gampang sekali kan? Oke, aku rasa sekian dulu video dari aku. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di video-video selanjutnya. Terima kasih.